Tsawra ai Wunpawng amyu sha ni, ya dai ni na lamang hta tang madun sa wa na gaw, Wunpawng amyu sha ni hpa majaw rawt malan ra ai lam, ginjaw komiti ningtau ninggawn amu madu rai nga ai Salang Kaba kaw san la ai lam hpe tang madun sa wa na ga ai. Hkungga ai Salang Kaba, anhte shiga magam dap kaw na rai ga ai. February shata praw 5 ya shani gaw anhte rawt malan ai, 60 ning wa hpring na nhtoi re hpe anhte myit dum lu ga ai. Rai yang gaw, anhte Munghpawm Myen mungdan kata gaw rau shanu machyu nga ai Myen n re kaga i hpunau ni yawng hkra mung, dai rawt malan ai magam bungli hpe galaw ai ngu hpe anhte myit dum lu ai. Rai yang gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni gaw hpa majaw ndai rawt malan magam bungli hpe galaw ra ga ai kun ngu ai hpe tsun dan ya rit. Rai sai. Myen amyu sha hte Wunpawng amyu sha ngu a npawt kaw nna tsun ra. Shanhte hte anhte gaw amyu n bung ai, htunghking lalen n bung ai, makam masham n bung ai, grau nna nga shara ginra n bung ai. Shanhte lamu ga hte anhte lamu ga gaw, kaga amyu sha ni, Sam amyu sha ni a lamu ga din ai. Dai majaw moi na prat kaw gaw, anhte Myen ni hpe chye na lam n nga ai. Myen ni ma anhte hpe chye na lam n nga ai. Kaga ga re. Re majaw, shanhte mung anhte hpe mying hpe n lu shamying ai. Anhte mung shanhte hpe mying n lu jaw ai. Dai gaw moi kaga ga nga ai lam, moi n chye hkau hkat ai lam a sakse re. Dai ni shanhte gaw anhte hpe Kachin ngu ai gaw, anhte Kachin ngu mying ai kaga sasana ni sa shamying ya kaw na mying hpe dai ni shanhte lang ai. Anhte hku nna mung shanhte hpe, anhte hku nna shamying ai gaw masha kaga ni shamying ai. Sam ni gaw Man amyu ngu ai majaw, nkau mi Man ngu na lang ai. Ya anhte Myen ngu gaw, Mawa ni Myen ngu lang ai majaw, anhte Myen ngu lang ai. Dai gaw, anhte Wunpawng amyu hte Myen amyu sha ni a mi na labau kaw chye hkau hkat ai lam n nga ai. Labau rai sai. Chye hkau hkat ai lam n nga ai majaw, mying pyi n lu shamying hkat ai lam re. Rai yang gaw, shanhte hte anhte galoi kaw na chye hkat wa ai, ngu hpe bai tsun ga nga wa. Nambat lahkawng mungkan majan ngut ai hte, mungkan a mung masa, English colony ni kaw nna gaw, majan ngut ai hpang, colony mungdan ni hpe shang lajawt na ngu ai, Atlantic Charter ngu gaw rawng da shalu re. Dai majaw gaw, Myen ni Aung San wa gaw, 1646 ning hta, England de sa nna, Myen mung hpe, Myen ni hpe shang lajawt na sa hpyi ai. English ni hku na n shingdang ai. Nanhte hpe gaw shang lajawt sa na, ndai bum nga masha ni hpe gaw grai n jaw na, ngu ai ga. Bum nga masha ngu ai gaw kadai hpe ngu ta ngu yang, hkang ni, anhte Wunpawng ni, Sam ni re. Ndai ni gaw shi hte n seng ai lam rai nga. Dai majaw, 1886 ning hta, English hte Myen ni nambat masum lang majan gasat ai, Myen ni sum ai shaloi, Myen hte seng ai Pru Burma ngu ai hpe, English a colony empire ngu masat kaw kaw, hkang, Wunpawng, Sam n lawm ai. Dai majaw shang lajawt na ngu gaw, lawu daw ni hte seng ai lam re. Bum nga masha ni hpe re n jaw na ngu gaw, anhte myu baw sang masum hpe ngu ai re. Rai tim, 1946 htum wa de, Bushuk Aung San ngu ai, missionary de du nna, galoi n du yu na re, anhte amyu sha ni hpe wa kahkyin gumdin ai gaw, anhte Myen ni shanglawt lu na rai sai. Dai majaw, anhte Myen hte nanhte bum nga masha ni hpunau ni shanglawt rau jawm la ga, ngu kaw na hpang wa. Dai kaw na anhte kam hkra galaw gaw, shi a myit masa, English ni Myen ni hpe dip up sha n ra ai zawn, Myen ni Kachin ni hpe dip up sha na n ra ai. Dai majaw maren mara, nanhte amyu, nanhte mungdan hpe nanhte up hkang, nanhte ningbaw, ngu ai ga ndai re. Dai gaw, bai naw tsun ai gaw, moi na Myen rai sai, prat ningnan Myen rai sai, kam mu, ngu ai ndai zawn kam na lam law law tsun kau majaw, anhte a ningbaw ningla ni, Wunpawng ni, du salang ni, kam nna, 1947 ning hta Panglung kaw na ga si laika kaw, shanglawt rau la na, ngu ta masat htu ai. Dai kaw nna anhte gaw Myen hte pawng hpang wa ai, Myen hte kanawn hpang wa lam re. Aung San tsun ai hpe kam nna anhte mung hpawm hpawm na hku, shanglawt rau la ai ngu gaw hkap la kau sai. Hkap la kau jang gaw, shanglawt lu sai. Shanglawt lu ai hpang gaw, Myen ningbaw ni bai galaw wa ai lam gaw, Aung San tsun ai hte n bung mat ai. Aung San tsun ai hte n bung ai sha, mung hpawm masa n re sha, shanhte amyu kaba lailen lang wa ai. Dai hpe zuphpawng hkan e tang madun ai, hpyi shawn ai, bawng ban na matu shanhte ahkaw ahkang n jaw ai. 1961 ning, Taunggyi Conference ngu nga wa, dai gaw Myen n re sha Myen mung na baw sang ni a ningbaw ni, htaw 47 ning na Constitution hku n rai wa, shai wa hpe sharai na matu hpawng ai zuphpawng re. Dai hku na re majaw, ninggawn mung sa hta gaw, mung hpawm Myen ni hte, kaga amyu ni hte rau, anhte amyu ni mung, mung hpawm mungdan jawm gaw de kaw lawm sai. Rai tim, Myen amyu sha ni mung hpawm hpe jahten kau manu ai, ngu na rawng ai gaw, dai rai nga ai. Dai majaw, mung hpawm n rai sai majaw, hpa baw mungdan bai tai ya ta nga yang, mung hpawm masa nga jang gaw, mare mara rai ra ai. Rai timung, mung hpawm tawn kau sai majaw, shanhte hku na gaw, ndai amyu kaba lailen lang nna, anhte mungdan de mung maden tawt lai ai koloni mungdan gaw gap wa ai. Anhte gaw le gaw, Myen amyu sha ni koloni mungdan gaw dip up sha hkrum ai majaw, ndai lang nang lang rawt malan ai lam re. Ya jang gaw, mung hpawm n re lam hpe anhte kaga hku tsun na lam law law nga timung n sang lang ai. Ya gaw myi hte mu lu ai lam hpe tsun ai. Dai majaw, ndai sumla gaw, Myen mung a constitution masum lang na pru wa dawng hkawn nga. Ndai gaw, 47 na dawng hkawn re. Hpa mi rai rai, ndai mung hpawm dawng hkawn naw re. Ndai pran na gaw, 1974 ning na dawng hkawn re. Hpa mi rai tim, mung hpawm dawng hkawn naw re. Ndai jahtum na gaw, 2008 ning na constitution kaw na pru wa re. Ndai gaw mung hpawm tsep mi lawm sai, dawng hkawn gaw. Mungdan langai mi hkrang ngu gaw, dawng hkawn gaw lachyum madun ai. Dawng hkawn gaw, mung hpawm dawng hkawn n rai sai. Bai, gumhpraw kaw madun ai. Gumhpraw kaw gaw, shawng na Myen mung gumhpraw hta gaw, ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော် ဗဟိုဘဏ် nga re. Ya lang nga gaw, ပြည်ထောင်စု ngu ai laika di kau nna, မြန်မာနိုင်ငံတော် ဗဟိုဘဏ် ngu ai ndai hku lang ai. Ndai lahkawng gaw, mung hpawm n rai sai lam, shanhte asan yahkrang shapraw lam rai nga ai. Dai majaw, mung hpawm n rai sai majaw, shanhte gaw anhte hpe tawt lai ai dip up sha ni rai majaw, anhte laknak lang rawt malan ai lam re ngu. Ai sa, chyeju kaba sai salang ba ya na zawn anhte shiga magam dap kaw na san hte lamang hkap la ya hte tsun ya majaw, grai chyeju kaba sai ngu. Ngai mung grai chyeju dum ai, ndai gaw anhte amyu sha hte mung shawa ni, chye na ra masa ni law law nga kaw na, dai ni gaw kadun mi sha, rai tim ndai hku lu tsun ai majaw, ngai mung grai chyeju dum ai, chyeju kaba sai.